Tuh dapat. Enak? Rasa apa? Beneran enak, jangan ngerobak. Rasa apa? Rasa apa? Iya. Tuh dapat. Aku mau bukain ya, oke boleh kak? Boleh kak? Mami ini ingat. Boleh? Boleh kak? Ya. Aku nempelin. Tanya Dedi. Dedi. Pegangin Kayla. Boleh kak? Bisa aku dapat. Apa nih? Coba nih. Itu apa sih? Ya, coba buka. A few moments later. Hello guys. Yo, aku mau yang itu. Aku soalnya. Aduh, Sekarang kita makan dulu. Punya kakak. Punya kakak. Punya Kira. Punya kapan? Nih, cobain. Ya. Coba kakak makan. Makan. Coba makan kayak apa rasanya? Sudah masuk ke sini. Enak? Rasa apa? Beneran enak, jangan ngerobak. Rasa apa? Rasa apa? Cheese. Cheese? Rasa keju. Nih, Kira. Cobain deh. Cobain deh. Jadi cobain deh tanya. Suapinin aku. Tadi ini ya, ini Mungkin kurang lama akan udah bisa. Jual apa? Bumbunya Iya. Sekarang punya Kira. Punya Kira rasa krim. Wow. Kenapa? Kamu di ini dong, duduk dong biar masuk ke video. Oh, kamu dimakan. Halo. Kamu ini cobain punya Kira. Enak. Dan sama aja kayak kamu. Nggak pakai. Kan Kava cobain punya Kira. Iya, tapi coba-cobain aja. Nggak usah ada yang nyobain punya aku. Kan nggak. Enggak, takutnya kamu Kayak rasa kesulitan susu ya? Sekarang siapa yang mau nyobain mie samyang keju mami? Ini tapi enggak mami. Mau. Mau. Makan kue. Ya udah makan dulu. Jangan lupa ternyata sekilas. Duduk sayang. Udah makan duduk. Udah, Oh, udah. kan aku aduk di satu ini. Nih, cobain nih. Nih. Oh. Panas jadi. Kakak, Kagak duduk dong sayang. Makan duduk sayang. sekarang mau di atas Jadi ya. kita harus kelihatan Di atas, ini, kelihatan di nggak apa-apa, kamera. di atas kelihatan. Iya, bisa duduk dia. Pada, jangan kayak gitu Ini Pak. kakak duduk samping mami deh. Ah. Kak, Pak, duduk di samping kamu. Enak. Duduk ke samping mami. Duduk samping mami. Nggak enak. Nggak enak sosisnya. Ini aku pakai. oh, Oh, nggak cocok. Duduk, sambil duduk, sambil duduk, Nih, sambil cobain. duduk. Sambil duduk, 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 ini duduk, cara baru ya. duduk. Nah, susah banget sih duduk. Makan tuh duduk, Kak. Sunahnya tuh makan duduk. Rumput laut pakai apa? Pakai sosis.
Apa bumbunya belum? Yang bagus. Enggak, emang. Ini cobain. Oh. Lucu banget sih. Pelan-pelan. Iya, pelan-pelan. Gak apa-apa, pelan-pelan lagi kak. Lagi mau semuanya dimakan. Dikit. Nggak boleh mentah ya, Gif. Dulu ya, pelan-pelan aja. Pelan-pelan aja. Ya udah nggak apa-apa, pelan-pelan aja. Jangan dimain-mainin ya. Soalnya karena aku udah pernah makan, aku udah tahu rasanya. Keju dan susu. Kita tasin aja nih kalau yang kamu mau. Kak. Kakak. Itu nggak ngebantu makan kalau kamu goyang-goyang gitu. Duduk nih kayak gini, Devi duduk. Yang gerak tuh mulut bukan badan kalau makan, oke? Kalau kamu goyang-goyang gitu jadi mual nanti, ya. Au. Apa? Oke. Mie. Rumput laut. Mie. Ada yang asin sendiri juga. Ini cobain mie Dedi. Nggak pedes juga. Ah, Manis, manis. Hmm. Nih, mie Dedi manis. Enggak. Tuh, Kak. Tadi dibilangin Dedi apa kalau lagi makan? Kalau gimana? Sayang, dulu. Duduk. Bentar. Kita pernah nggak makan sambil makan? Cobain dikit yang punya mami enak. itu. Ini mau coba ini. Bener banget. Enak. Ya. Ini. Nah. Makan aja. Nggak mau ambil. Ya. Ya udah. Nggak. Nah. Baru, pelan-pelan makan ya. Nah, ini kan kelihatan. Aku dulu lulusan, jadi Ya juara. maaf. Jadi juara 1. Ini kamu apa nih namanya? Pakai gini. Pakai itu. Ya udah. Mau. Jangan kan, Beb? Ini maksudnya Mau. gitu. Tuh, aku taruh sini. Mau. Udah. Mau. Ya. Mau apa sayang? Itu pedes tuh. Oh, Oh ininya. Kita punya mami mau bumbu pedes nih, kita mami hebat banget ya. Apa sih hebat? jadi ngomong R. Jadi kata orang kalau makan pedes itu bisa ngomong R. Coba, kepedesan. Wadaw. Kebanyakan kali kamu naruhnya. Wadaw. Emang lumayan. Udah lama aku nggak ini. Pedesannya memang lumayan. Udah lama aku nggak makan pedas. Udah makan. Kerak. Udah. Kamu udah, Kak? Udah. Hey. Sini, minum dulu. Kalau udah minum dulu. Ini
Jadi takut ke ini tau guys, ketendang nih, yang dulu kan, yang dulu kamu nggak dulu. Iya, oke. Boleh. Duduk dong, sambil duduk dong kalau makan duduk dong, duduk dong, duduk dong, duduk tadi. Nggak boleh kalau udah diambil nggak boleh ditaruh lagi. Duduk makanya. Ya. Buka lagi. Ada. Udah, mau ini nggak? Oke. Belum. Masih mau. Duduk dong, Teh. Papa duduk dong. Ih. Kalau dia taruh lagi, duduk sayang, duduk. Sini apa duduknya makan sambil karena di kamera kan bagus.